Lero panyasa voice box tikufuna ndithu tikupatseni mawu amkulu wina amene akufuna kulankhula pamene ndale zathu kansidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuyendera kuno kwathu ku Malawi. Mkulu ameneyu akuti ndithu nthawi yakwana kuno ku Malawi kuti ndithu atsogoleri athu andale akhale anthu okhululuka, anthu oleza mtima, anthu ogwirizana kuti akuzokhalira pamodzi nkhale akusiyana zipani zimene iwo akutsogolera. Iwo akunena zimene zifuna kuti akuti mkwiyo umene atsogolerawo andale amakhala nawo umatha kuyambitsa nkhondo, kumene nkhondo ndithu imakhudza kwambiri anthu akumudzi. Anthu andale nthawi zambiri zimene amachita sizimakhudza kwenikweni, alibe ma consequences kuti akapanga chiganizo, the consequences sizimakhudza kwenikweni, zimakhudza munthu wamba amene ali kumudzi amene amadalira zinthu za mmudzi. Ndi mkulu ameneyu akulankhula zimene zifuna kuti kuno ku Malawi sabata ino nkhani imene yakhalapo njakuti chipani cha United Democratic Front UDF chikukhala ndi convention yake pa 2 October ndi pa 3 October, ndipo kweneko zipani zonse za ndale kuno ku Malawi zayitanidwa kuphatikizaponso chipani cha Malawi Congress Party. Kuitendwa kwa chipani cha Malawi Congress Party zikuoneka kuti akuluakulu ena aka andale sakusangalala ndi chiganizo chimenechi, ndipo akufuna kuti ayi IMCP asakapezeke ku chisankho cha UDF. Mmodzi mwa anthu amene alankhula chonchi ndi omenyera maufulu amene wandithu ndi Boni Kalindo, president wa bungwe lija la Malawi First the People First. Ndi mkulu amene akunena kuti ayi atsogoleri andale tiyeni tizilankhula momanga mtundu, tiyeni tizilankhula kuti Amalawi adziwe kuti dziko lino ndi dziko la democracy limene tikhosemana chichewa koma tisakangane pa zifukwa za ndale. Ndi iwo akunena zimene zikuti ayi atsogoleri tsopano chonde muzilankhula momanga mtundu, musamalankhule mobweretsa division pakati pathu ngati Amalawi. Ndiye ndikhale limodzi kuti mkulu amene akuti bwanji pa nkhani yakutolerana komanso kukhululukirana pa nkhani za ndale kuno ku Malawi lero pa Nyasa Voice Box. Muli bwanji magrupu osiyanasiyana. Ine ndidapanga chisankho choti nsamalankhule, nsamatumiza mavyeniwa chifukwa mavyeniwa tikatumiza sikuti onse amene amasangalala nawo, koma pali ena amene samasangalala nawo. Pofuna kuwapatsa ulemu anthu amene samasangalala nawo, naona onena kuti tisamalankhule tingokhala chete. Komabe kuyambira kanyengo koseka ndi nthawi yonseyi pakhala kuchitika zambirimbiri, komabe poti ndinapanga chisankho choti ndisamalankhule ndimangokhalabe chete. Koma lerolo ndinaonabe onena kuti ayi ndilankhule. Ambiri alankhula pozokhuza convention ya chipani cha United Democratic Front UDF, komanso ma invitation amene apanga a UDF kwayitana azipani zosiyanasiyana kuphatikizapo chipani cholamula cha MCP. Ena mwa anthu amene alankhula ndi activist, Right Honorable Boni Kalindo, my brother, my dear brother from a different mother. Alankhula kulankhula kumene alankhula Boni Kalindo nkopatsa chidwi komanso nkosangalatsa. Choncho ine ndilankhula mbali zonse kwa amene akugwirizana ndi zimene alankhula bambo Boni Kalindo kudandaula, komanso bambo Boni Kalindo akuti alandira makalata komanso mafoni, mavyeni osonyeza anthu mkwiyo ndi zimene apanga United Democratic Front kwayitana IMCP ku convention yawo. Ma arguments amene apereka komanso ma statement amene atulutsa bambo Boni Kalindo ngolondola. Komanso kumbali inayi amene sakugwirizana ndi bambo Boni Kalindo nawonso akulondola. Why? Just because we are in a democratic society. Ndiye kusemphana pa mfundo sikungamalephere. Kusemphana maganizo pa mfundo sikungalephera yayi. Choncho nkona ineyo ndadzika pakati unena kuti anthu osewawa akulondola. Amene sakugwirizana ndi kuyitanidwa kwa IMCP akulondola. Amene akugwirizana ndi kuyitanidwa kwa IMCP akulondola. Komano koposa tisayiwale, as I have said earlier, kuti we are in a democratic society. Chimene chikufunika kwambiri mmene ifeyo tili mmatipate chonchi ndi kulolerana ndi kumvetsetsana.
ndi kukhululukirana. Chifukwa nkukhululukirana kumene inu atsogoleri amene mumapanga ndale mungakhululukirane kumakhalira limodzi, kumadyerera limodzi, kumayendera limodzi pa zochitika zina ndi zina, zimene zija zidzatipangitsa ife amene tikukhala ku mtandire, ife amene tikukhala kwa anthu kwa kuchilomoni, ife amene tikukhala ku kawale, ife amene tikukhala ku ndilande, ife amene tikukhala ku masasa ku chiputula, tizikhala bwino. Chifukwa zikutheka atu ife m'mapuloti mwathumu kumene kwayang'ana kitchen ya ife ndiye kumene kwayang'ana toilet ya neba wathu. Neba wathuyo ndi osemphana chipani ndi ife, osemphana mtundu ndi ife, osemphana ndi chipembedzo ndi ife. Kuteroko inuyo atsogoleri amene muli kutsogolo mukakhala ndi mtima wonena kuti ineyo awawa sanganditero chifukwa ine anandichotsa mboma kapena chifukwa ine ananditulutsa mboma, basi ine amene sidzalankhulana nawonso. Zitipangitsanso ife amene tili kumudzi, ife amene tili kumapuloti, ife amene tili ku mtandire, ife amene tili ku ndilande, ife amene tili ku bangwe, ife amene tili ku chiputula kuti tizidana. Pa zinthu zonena kuti tizidana, kuotcherana manyumba, kukangana, kutukwanizana, pamene ifeyo palibe chimene tikupindula. Amene mukupindula ndi inu amene muli kutsogolo kwathu. N'chifukwa chake kawirikawiri timanena kuti inu atsogoleri khalani anthu oleza mitima, inu atsogoleri khalani achikondi. Chikondi chikachokera kutsogolo chifalikira mpaka kwa ife anthu amba. Mwa ichi ine ndachiona kunena kuti chimene alankhula bambo Boni Kalindo ineyo sikuti ndikudana nawo, ndimalemekeza ndipo ndizapitiriza kuwalemekeza. Komanso zimene alankhula ngati ena ahamza akaka ena ake ndimalemekeza ndipo ndipitiriza kuwalemekeza. Chifukwa anthu awiriwa zikuoneka kunena kuti ahamza akulankhula zonena kuti zimene apanga UDF ndi zabwino, pamene bambo Boni Kalindo akunena kuti zimene apanga UDF zolakwika. Kose kuti khuzako, kose kuti pitako, koma choyambirira tiyambe kupita kwa bambo Boni Kalindo. Mawu anu wa bambo Boni Kalindo akumveka ndipo mukulankhula zoona. Komano mmene mukulankhuliramo kodi ndi chiphunzitso chanji chimene mukupereka kwa Malawi otsatira zipande zosiyanasiyana? Mukuperekatu chithunzithunzi choyipa ndi chiphunzitso choyipa kwa Malawi amene tikutsatira zipande zosiyanasiyana. Zikutanthauza kunena kuti inu kumwambako, inuyo kutsogolera, inuyo being activist, simunayenda kukhala ndi mbali. Lilime lanu, malankhulidwe anu asonyeza kale kuti muli ndi mbali. Zimenezi zimene zingapangitse kupereka mkwiyo kwa anthu otsatira zipande zosiyanasiyana. Lekani zotero. Ngati mulibe chonena khalani phe. Iye anthu ena akutumani, amene akutumaniwo zimene akutumani zimene akulankhulazo zikeni pa microscope musanafike pa podium, zikeni pa microscope musanafike powulutsa uthenga uja kwa anthu, chifukwa mudzapatsa anthu udani zomwe akuyika zomwe zoyipa. Ndikulankhula motere chifukwa choti bambo Boni Kalindo alankhula zambirimbiri, komano tu bambo Boni Kalindo mukuyiwala chimodzi. Ine ngati Mmalawi monga ndanena kale kunena kuti ifeyo m'mapuloti mmene tikukhalamo tikukhalira na limodzi anthu azipembedzo zosiyanasiyana, mitundu yosiyanasiyana komanso zipande zosiyanasiyana. Mkwiyo umene muli nawo inu anthu akumtunda kapena inu anthu amene muli kutsogolo musawubweretse kwa ife. Manyumba athu ayaka moto, musawubweretse kwa ife. Ifeyo mpaka na ana tosaphunzira. Pamene inuyo ana anu sali muno ali kunja kumapita masukulu akunja. Ife amene akupita ana athu kuna Malimwe, ife amene akupita ana athu pa Bangwe LEA, amene akupita ana athu pa Naizi kuna Myango, amene akupita ana athu ku Chiputula, amene akupita ana athu ku Katoto, amene akupita ana athu pa Chigoneka ku Mtandire, sapita ku sukulu. Chifukwa choti inuyo amene muli kutsogolo simutitsogolera bwino. Mwanena zambirimbiri kuti chipande cha UDF anthu amachitsata chifukwa cha Dr. Bakiri Muluzi ni munthu oleza mtima. Sindiye kulankhula kumeneko. Pamenepo palibe chimene mwaponya. Mwanena zoona.
kodi pakati pa Dr. Muluzi kapena anthu a chipani cha UDF otsatira chipani cha UDF, pakati pa UDF pakati pa MCP ndi DPP, chipani chimene sanaine kuchitana kuzochitika kapena ku convention ya UDF nchiti nchipani chiti? Ndiyankheni bwana Boni Kalindo, nchipani chiti? Mutati mufufuze nkukhala nokha modekha mupeza unena kuti mmene mwalankhulira kuti anthu awa ndi anthu abwino a UDF tisapake matope. Mutati muone nokha nkuganiza modekha nkubwerera backwards mupeza kuti chipani chimene sinaina kuchitana ku convention kapena zochitika za UDF ikanakhala DPP. Time and again ndakhala ndikulankhula komanso ndizilankhula, chipani ichi mulibe anthu abwino, chipani ichi chilibe anthu achikondi. No wonder palibenso china chilichonse chimene ndikadabwa chifukwa mtsogoleri amene amatsogolera chipani ichi komanso anthu amene amatsogolera chipani ichi starting from Bingu kudzafika awa amene alipo ndi anthu oti mmene timavota ife 1993 1994 sadali kumalawi kuno. Zipsinjo zimene ife tinkamva ndi ulamuliro wa Kamuzu awa palibe chimene nkamva adathawa. Chifukwa choti Muluzi amatiphunzitsa chikondi chimene amatiphunzitsa Muluzi, kodi inuyo mchitidwe umene akuchita a DPP kapena ne kuti amene akuchita apita muthalika akanakhala kuti ali ku South Africa, iwo aja nkumatsogolera chipani cha ANC. Bwezi zili motani azungu, bwezi alipobe ku South Africa, bwezi zili motani kumene kuja pamene Mandela atabwera kumene kuja adalola azungu acha kukhala momucha nkumagwira nawo ntchito limodzi kulamulira zaka 5 nkwasiya kwapatsa wena. Mmesa zimenezo zimene ife tikufuna Mandela mmene amatani mmene amausiya president uja atangopanga birthday yawo ya 80 years ali moyo nkumadzisiya zinthu zicha. Kodi mmesa zimenezo zimene ife tikufuna kumakhalirana limodzi. Chiphunzitso chimenechi chimene Muluzi so adatisiyira kuno. Musayiwale DPP kuti ifikane poti pa map mmalawi muno aliyense nkuyidziwa chifukwa chonena kuti adayitulutsa mboma UDF osati kudzera kuma vote ayi koma ukati ali. Tsopano ukati ali umene uja a UDF sizidakhuze ndipo adakhululuka nchifukwa chake chipani cha DPP choyipacho amatha kugwira nacho ntchito. Bwana Kalindo, inuyo amene mumamenyera ufulu mmalawi muno musamakhale bias. You have to be very straight. Muzitipanga ifeyo kuti tizikhala okondana, muzitipanga ifeyo kuti tizikhala ogwirizana. Tikudziwa komanso anthu ambiri amalankhula kuti inoyo ntchito yanu imene mukugwira sija mumanena yoti Malawi first, koma mukutumikira anthu ena andale. Mukutumikira anthu ena andale. Nchifukwa chane ndikulankhula zimenezo ino mukanakhala kuti ndinu mtsogoleri oti muli ndithu oti mukumaganiza kuaganizira Malawi, statement yese ikanakhala yotuluka mkamwa mwanu. Mukanadziwa kunena kuti niyo mmene mukumenyera ufulu mmalawi muno mukuamenyeranso ufulu uja mpaka na ena a MCP mpaka na ena a UDF mpaka na ena a DPP, koma osakhala mmene mupangira statement yanuyo. It's a clear testimony kuti inuyo muli chipani cha DPP nchimene chomwe kutumani. Tanena kuti chipani cha UDF kuti chituluke mboma sichinatuluke ndi mavoti, koma iwo acha anali ndi mtima woti kakeke kochepa kamene tinena koka ife tizidya tonse nkwayitanira chipani cha DPP. Osati a chipani cha DPP kwayitana Bingu kuti Bingu inyo Bingu mulomwe ine wochiyawo tatiye ndithandizane kakeke kamene katigawane. Pepani kwambiri kawiri timalankhula za mitundu komano sizoyenera kumakhala kuti ipano tizilankhula za mitundu. Ayi, chifukwa munthu amene ali wachichewa chifukwa Mulungu amene adafuna kuti akhale wachichewa. Munthu amene ali wachiyawo chifukwa Mulungu amene adafuna kuti akhale wachiyawo.
amene ali wachilomwe chifukwa iyeyo ndi mulungu amene adafuna kuti iye akhale wachilomwe. Koma ifeyo pakati pa achewa, alomwe, ayawo, atumbuka, ifeyo timakhala bwino limodzi, timakhalirana bwino ndithu, timakhalirana bwino ndithu. Koma amene mumatisokoneza ndinu amene mumakhala kutsogolo kwathu anthu andale. Chipani cha DPP ndanena kale kuti nchonyipa komanso nchonyasa komanso utsogoleri umene umakhala mchipani cha DPP ndi wonyasa ndi woyipa. Talingalirani zimene a DPP adapanga kuapanga a UDF. A UDF aja nkuzichepetsa nkukhala nawo amene aja zaka 4 akugwira nawo ntchito. Kodi zaka 4 zimene a UDF adagwira limodzi ntchito ndi a DPP adapindula chani Amalawi? Dzifunseni nokha Amalawi adapindula chani? Mupeza kuti panalibe chimene adapindula. Chimodzimodzinso lero mmene the late Chilima amamenya nkhondo ndachina Mtambo kufika pamene paja pamene MCP ili kodi Amalawi akupindula chani? Mupeza kuti palibe chimene akupindula. Zonsezi zikuchitika chifukwa chani? Inu amene mumakhala kutsogolo mumakhala ndi mtima wonena kuti kakeke aka tidye tokha, kakeke aka azidya ndawa, kakeke aka azidya anthu a mtundu wanga. Nzoyipa kwambiri. Talingalirani inu a DPP, inu Boni Kalindu, lingalirani modekha. Kuzuzula kwanu musamayambire pakati, muziyambira ku sosi ya nkhani, muziyambira ku chiyambi. Inu a DPP itafomedwa bingu atawina kale, atapatsidwa kale mavoti ndi UDF, mudalankhulapo kuti chani? Kuti zimene zija zidafafanizika mmaisa zilipo malemba anthu akukumbukirabe mpaka napano mmalankhula bwanji simalankhula. Inu chimene mukufuna chanena kuti a UDF azingokhala kungowathandiza a DPP amabweza chiyani kwa UDF? Palibe chimene amabweza. Talingalirani. Kodi inu mmene mmaonera a DPP atsogoleri a DPP kuyambira pa Peter Mutharika ali ndi umunthu? Peter Mutharika alibe umunthu. Peter Mutharika ni munthu woyipa zedi, ndi munthu woyipitsitsa kwambiri. Taganizani amayendera limodzi ndi Atupere Muluzi, koma bambo ake ali kundende. Bambo ake Atupere Muluziyo ali kundende. Amene ndi mtsogoleri wabwino. Inuyo mufuna kuti mwakokeso a UDF azipiteso kumeneko. Amaona kuti iyi election ikuyandikira, iwo aja kaona election ije ikuyandikira pamene Amuluzi akwakokera kundende, koma mwana wa Amuluziyo ali cabinet minister. Pali umunthu. Kuti mudziwe kunena kuti achipani cha UDF ogwira nawo ntchito asankhe afufuze okha osakhala DPP, ndipo mukamapita ku DPP mumangopite chifukwa mumafuna ndinu koma DPP safuna. Bambo ake Atupere Muluzi, Atupere Muluziyo ali cabinet minister. Bambo ake Atupere Muluzi kwatsekulira mulandu wopanda umboni umene ASB anu akankhani anatifotokozera amatemba ndi ena onse kunena kuti mulandu ungonama ungofunika political solution. Komanso mulandu umene Ishmael Ward unamtetsetsa ntchito atapita kukapanga advisor a Bingu kunena kuti mulandu umene mukumpangira munthu uyu mulandu usi mulandu. Chifukwa dziko ndi dziko likamapatana ndalama kumatumizana donation, ndalama simapita kwa account ya munthu, imapita kwa account number 1 ya Reserve Bank. In this case sizinachitike. Ndalama ingati inapita kwa account ya munthu, ndiye kuti munthu uyu ndalama injake. Analephera kupereka DPP umboni, analephera kupereka ASB umboni, ndipo anabwerera nkwauza anthu nena kuti iyayi mulandu ufunika political solution. Tathokoze a CCJP mpana nthawi naye akadalowererapo ndi iyayi mulandu uthetseni ungoononga ndalama za anthu, ungoononga ndalama za boma, uthetseni mulandu wa Muluzi alibe mulandu yawo. A DPP adakana. Sipo kapo, if you can recall, in 2020 elections, running mate wa Peter Mutharika anali Atupere Muluzi, which means munthu uyo ndiye ndi nzawo zedi. It means munthu uyo ndi nzawo zedi. Kuti muone kunena kuti anthu awo alibe umunthu ndipo mchitidwe wawo ngonyasa, ndipo a UDF akamapita kumene chama ngopite chifukwa chakufuna kwa UDF wo, koma a DPP wo ndi kuphatikiza ndi utsogoleri wawo safuna. Atupere Muluzi mayi ake atidataya, adamwalira. Kumwalira mayi ake Atupere Muluzi sadamwalire kuti maliro achadakayikidwa ku Kenya kumene adamwalirira. Adakayikidwa kuno ku Sinja.
apita muthalika munaona akupita kumaliro kucha sadapite bingi munthu yanzawo sadapite kodi amwene amene mufuna inu bwana Bondeka Lindo mufuna anthu amene adzigwira nawo ntchito iyayi si anthu ogwira nawo ntchito ayi si anthu ogwira nawo ntchito. UDF it's not under captivity ku DPP ayi UDF asankhe okha ogwira nawo ntchito. Inu munaona mchisankho cha 2020 chija kampeni yonse apita muthalika adangopanga msonkhano kakawiri kakatatu mkungosira atupere ucha kusonyeza kuti adapanga mgwirizano asakusangalala. Inu zimene chimudadzuzulapo si chipani chabwino ndipo sichidzakhala bwino mpaka nakalekale chifukwa machitidwe awo. Ifetu tinkaona ngati kuti publicity secretary wambuyo uja mmene ankafotokoza unena kuti munthu amene sali lomwe sangatsogolere chipani cha DPP tinkangoona ngati kuti zimene zija zoti munthu uja ankangokamba mwa yekha sinkadziwa kuti zinthu zija ndi agenda ya chipani zadakhazikika ku chipani sitinkadziwayi tazatulukirano pano. Talingalirani inu tibwerere tichoke kumene kucha zonse zitu tikukamba chifukwa chonena kuti ife tilibe cholinga chonena kuti pabwere mgawanikano m'Malawi muno. Ifeyo tikufuna tsitsa kuti ifeyo tikhale ogwirizana kusiyana ndi kwa zipani chimodzimodzi mmene timasemphania matimu wina kusapota Bullets wina kusapota Wanderers wina kusapota Silver wina Silver wina Bangwe mmene munja timakhala bwinobwino tikakumana aseya bwana wachimwene kundaleso timafuna zipanga chonchicha cause ifeyo anthu amene timakhala kumudzi palibe chimene timapindula mumapindula ndinu amene timakuyikani patsogolo mumapindula ndinu amene timakupatsani mipando chifukwa ndinu amene mumatha kuwayikana anu maposition abwino kuwatumiza kunja. Ifeyo anathu even school amangophunzira muno mona kumaphunzira ku community day secondary school pamene inu ananu mukapititsa ku Cambridge mukapititsa kuti ku Oxford mukapititsa kuti ku Michigan mwaona. Inu ndi amene mukudyerera musapange zinthu zonena kuti ifeyo tizikhala odana ayi kutero kwine ndikugwirizana ndi Bambo Hamza pa mfundo zimene mwatulutsa kuti ife tatiyene titsekuke m'maso. Awa Aboneka Lindo ndi anthu oti akutumidwa ndi anthu ena. Inu talingalirani mchipani cha DPP mmene apangira president amachoka ku boma la Thyolo komanso musayiwale kuti president amene wachipani chimene chichi anali mtsogoleri wa Malawi komanso adakhalapo MP mboma la Thyolo komwe ndi kwawo. Mthyololi ili Southern Region. Bwanji osasankha mchipanimo osasankha vice president wa chipani chakumwera osasankha munthu ochokera ku Nsanje chifukwa chani? Akukasankhaso munthu ochokera ku Chirazulu yemwenso lilime lawo ndi president aja ndilofanana wachilomwe ndi chifukwa chani or even vice president Western Region antengaso munthu wachilomwe? Ndi chifukwa chani secretary general president being amachokera ku Thyolo secretary general akuchokeranso ku Thyolo komweko amkhito ndi chifukwa chani? Imene ndiye democracy imene ife tidasankha, imene ndiye democracy imene ifeyo tinkayivutikira. Ayi izi zolakwika nzoyipa izi. Perekani chitsanzo chabwino atsogoleri. Sitikuyiwala padzana paja akukana leader of opposition adantengaso munthu wachilomwe kumupatsa leader of opposition ngati Nankhumwa. Pomuchotsa amene uja amati mayi na vicha achilomwenso pachotsa amene aja akuti yayi uma George Chaponda. Akuluakulu inu amene mumatsatira chipani cha DPP mukamatsatira mumati mukutsatira chani? Amalankhula anthu za imfa ya Chilima sitimayenera kumalankhula zimene ziche futi munthu uja ife timankonda zedi. Ifeyo timamuona ngati munthu uja anali ndi masomphenya. Koma mutati muone mufufuze mupange kafukufuku mupeza unena kuti anthu oyambirira kufuna kumupha Chilima sanali achipani chinayi, anali achipani cha DPP. Chifukwa cha amayankha milandu ku koti chifukwa chofuna kupha Chilima.
ingakhale lero lino pamene Chilima uja wachoka pakati pathu tikudandaula tonse, koma muona kuti amene akuonetsetsa kuti amene akuoneka kuti akupanga zinthu kulira kuja kukhala ngati akulira koma akusangalala ndi a DPP. Kodi sidzanadzana ali mmene pa social media patimaona Samia Suleiman achisilamu akupita kumakapemphera kumakachita sujudu pamene Chilima adafera kuchisilamu, malamulo achisilamu ndi choncho. Awo ngati akufuna kupempha kuti kukapempherera pamalo pena pake poyera osapita kumeka bwanji kukapanga haji, koma zonsezi chamapanga choneke choti andione kukhala ngati semfathe, afuna semfathe kuti anthu akonde kuti iwo aja ndi amene amakonda Chilima. Chonsecho iwo anthu amene aja ndi amene amafuna kupha Chilima, kutero kuimfa ya Chilima iwo aja asangalala kwambiri chifukwa zimene ankafuna iwo adalephera, koma anthu ena apangira. Akuluakulu tatiye ndiziganizani modeka, inuyo ndi ine tikhale kuchipatala, kapena inuyo mukhale kuchipatala, kapena inu Boni Kalindo mukhale kuchipatala mukudwala, kapena m'bale wanu apezeke kuti ali kuchipatala akudwala, munthu wina napita kuchipatalako nkumakanena kuti mwadwala, mwakhaula. Amene munena kuti munthu amene akufuneni zabwino, kapena m'bale wanu akumfunira zabwino, inu amene simmenyana naye chimodzimodzi tu zimene apanga apita muthalika. Amalayi m'malawi muno tikulira za imfa ya Chilima. Iwo aja kupita kumpoto kuja alankhula ena alankhula za imfa ya Chilima, kulankhula apo kalankhula ati mwakhaula, kuti kukhaula kuja atu samanena inu ndi ine, amanena Chilima. Ganizani modeka akuluakulu, kukhaula kuja iyo chifukwa iwowo munthu threat yawo inali ya Chilima. Lero iwo aja mpamene akalankhula mwakhawa kwambiri mwaona nyekwe, amatero utsogolera amatero. Chabwino padakali pano anthu akumachinga akufa ndi njala, constituency imene anthu akufa ndi njala MP wake ndi wa DPP, akalitendere ndi a DPP, anali wa DPP. Iwo aja lero lino kumanyambuka kumafotokoza kuti mwakhawa kwambiri anthu akufa ndi njala. Inu mungamve bwanji? Anthu akumachinga kumva bwanji? Mulibe utsogoleri. Musayiwale badzana paja akulamulira, anthu akudandaula, ninaso ankabweresa ma statement ngati awo. Ndibe problem. Ine ndibe problem ya. Iwo aja anadwala. Nkupita ku states kuchipatala. Pobwera kumene kuchembena mabwera nkono uli mwamba. Kodi munthu wina adakafika pamene paja nkunena kuti apita muchokera kuchipatala mwakhaula kwambiri, apita mthalika kapena anthu a DPP adakamva bwanji. Mwakhaula kwambiri mwaona nyekwe. Akuluakulu zinazi zikamachitika tisamangozilekerera. A Boni Kalindo zimene akufuna sakufuna mgwirizano kuti ife tikhale ogwirizana, akufuna ife tikhale odana. Udani umene uli pakati pa iwowo ndi a DPP ndi a MCP usatipangitse kuti ife tikhale odana. Step imene atsata ndi imene atenga a UDF pitirizani. Kutero lero lino inuyo taonani ngati kuli chipani chimene inuyo a UDF chidakuuzani mponi kunena kuti mutetse chipani chanuchi mutenge mulowe chipani mwathumu chinali cha DPP. Kodi zimene zija mudakapanga lero lino bwezi muli ndi position mu DPP, bwezi mulibe position chifukwa DPP being ali ku opposition, iwaja chimene anayenda kupanga kunyengerera nkumaonetsa mtima wabwino. Koma taonani Secretary General President wa Chilomwe, Secretary General tizikamba situti kudakamba izi chifukwa ife tikudana na anthu a Chilomwe. Anthu a Chilomwe na anthu abwinobwino, nda anthu abwinobwino timakhala nawo bwino, timacheza bwino, timagawana zakudya, timapatsana zakudya. Koma atsogoleri amene ali kumeneko chifukwa choti iwo ndi a Chilomwe ife tizitchula palibe so pamene ndikathawire. Ndiye tikunena kuti president apita mthalika ndi a Chilomwe, second in command Southern Region Amwenaveka ndi a Chilomwe, second in command ku Eastern Region Bright Saka ndi a Chilomwe, Secretary General CEO wa chipani ndi wochoka ku Thyolo Amkhito a Chilomwe, Loveness Magonjwa imwe ali ngati director wa protocol ndi wa Chilomwe, Shadrack na Malomba publicity secretary ndi a Chilomwe, ndi mipando ina ndi ina. Mutati mufufuza mpeza kuti top 10 ya chipani chicha ndi anthu a mtundu umodzi. Ndi mmene ife tikufunira zinthu zathu ziyendera.
mmene ife tikufunira kuti zinthu zathu ziyendera. Awa si anthu chimene iwo akufuna kuti tayike pa mpando. That is why apita Mutharika afuna kusiya ndale na mkoka Kabambe. Kabambe ni wakuchola. Amafunanso chipani chichapochoka msire munthu wakuchola. Kodi is it a national party or mulako walomwe? Is it a national party? Amafuna amusire munthu wakuti munthu wakuchola. Zidakanika adaona ma weakness amene uja akuona kuti ukuchilima omwalira mmene uchilima omwalira zimene ife timafuna antenga amene uja kumpetetsa kumene uja atenga ndalama kwa apasa atsogoleri ena a UTM. Atenga ndalama kwa apasa atsogoleri ena a UTM nkugula kumene kuja kwagula Akabambe achapita kumene uja cholinga cha Akabambe chimene apititsira ku UTM akufuna kuti Akabambe akangowina ku convention azatenga Akabambe akucholo komweko azakhaleso chani running mate wandani wapita Mutharika. Imagine mmene ife amalawi tikufunira zinthu zathu ziyenda ziyenda choncho. Nzoona nawonso ku MCP ali nzolakwika zambiri mbiri ngakhale pano anthu achisilamu ambiri akudandaula zimene iwo aja MCP apanga kukavotera genocide kuti kuunga kucha ku United Nations kuwavotera kuti nkhondo ku Israel ku Gaza ipitirire anthu aja azingophedwa osalakwa. Pamene malamulo ankhondo amanena kuti munthu ngati ali kuchipatala kapena ali mu tent refugee osawombera kumeneko. Pamene iwo aja Aisraeli amapita kuchipatala ukawombera, ku skulu ukawombera, amwene ukamuwombera munthu mwana wa skulu wa primary school zachani. Iwo aja akakavotera zimene kuti zipitirire nzinthu zolakwika. Imene inali ngati international scene. Back home ndi mmene tikulankhulira kunena kuti DPP palibe ubwino wina uli wonse. Palibe ubwino wina uli wonse hayi. Iwo aja in 2019 adamusiya atupere ndi kuntenga Chimulirenji m'bale wawo wakazi awo. Achimulirenji ndi m'bale wawo wa Gertrude Mutharika anamtenga amene chokhala yani vice president. Usonyeza kuti iwo chimene akufuna upresident kapena kuyendetsa kwa dziko kuzingozungulira nyumba moyo simuona ketu si ufumu tu wayi. Si ufumu tu ufumu of course umachedwa kuti ufumu koma ufumu wake so hotel wayi. Uwo ndi ufumu woti anthu adzivota. It is not necessary kuti azingokhala anthu abanja limodzi ayi. Ndiye lero lino antenga Kabambe yemwe ndi m'bale wawo wonse wandani wapita Mutharika cha nkumpititsa kuti ku UTM. Apita ku UTM kuja ndi cholinga mene ndanena kale kuti wina Akabambe akawina Akabambe basi. Kumene kuja ndiye kuti akawina Akabambe aja basi. Atenge chani? Atenge president umene akatenga president ndiye azakhala running mate wapita Mutharika. Kuti amwene akulu Akabambe ni munthu othandiza dziko. Musaiwale kuti awasana khale reserve bank governor kunalinso ma reserve bank governor ena mbuyo. Ine ntamena mutu wanga munthu oyambirira kundzionera kuti kumumva kuti reserve bank governor wa kumalawi kuno anali John Tembo. Kenaka kunachoka John Tembo nkubwera Mzungu. Kunachoka Mzungu nkubwera achakakala chaziya. Nkubwera Chimwemwe Hara. Nkumene umabwera achina Harry Thompson. Nkumana umabwera achina Pereka Moyo. Mpaka na Elias Ngalande. Mpaka na deputy wa Elias Ngalande. Ngwakhala Bingu. Sam tinaona poso ife. Elias Ngalandeo ari reserve bank governor koda amabanga zimene Akabambe amabanga. Achina mafiozi chikaunda amabanga zimene amabanga Akabambe. Swimming pool ukaikonza pa na 300 million amalaya kudandaula amalaya kuvutika madola kusowa chakudya kusowa mafuta kusowa 300 million ungotenga zimene zoti chinthu cha luxury chabe choti iwo basa zingomva kukoma ndikuzikwezera salary yawo kuchoka pa 10 million kuzafika pa 30 million. Inu ndine tikufuna amene lero ino atitsogolere Malawi akhale president kapena akhale vice president kapena akhale mtsogoleri wachani wachipani ziyenda akuluakulu tatiyeni pena pake tiziti tikakhala tiziganiza ngati tili ndi mutu umodzi. Tiziganiza ngati tili ndi mutu umodzi. Kwa inu achipani cha UDF amene mumatsatira chipani cha UDF makamaka inu anthu amtundu wachiyawo samalani ndi anthu awa sakukufunani inu.
ine time and again ndakhala ndikunena komanso ndikhala ndikufotokoza kuti DPP si chipani choti chimakupangani iniyo value, si chimakutengani kati kuti inuyo ndine anthu ofunikira kwambiri. Machitidwe amene achita ku convention yawa imeneyi ndiye agenda ya chipani chawo chija, ndiye strategy ya chipani chawo chija. Iwo aja amantenga munthu wachiyawo pakakhala kuti pakuvuta, zimene iwo akufuna zikatheka amantaya. Anthu ambiri akhala kufotokoza unena kuti amuluze milandu inali yosema, inenso ndakhala ndikufotokoza komanso anthu ambiri afotokozadi, ndatsogoleri osiyana-siyana mpaka na mipingo, mpaka na mpingo wa Katolika naye ambafotokoza apo zimene zonoti yayi milandu iyi njopanda pake. CCJP yafotokozaponso. Mumaona amasintha kakaka kwamanga amuluze aja, kakaka kwamanga Auladi Musa, kakaka kwamanga Ayusufu Mwawa, kakaka kwamanga Jordan Kanyerere, kakaka kwamanga Shabani Kadango, kakaka kuwapha Isanja Unju, kakaka kuwapha Andaira Onani. Akuluakulu si chipani chabwino ichi. Musaiwale kuti chipani cha DPP chitango formation ya chipani cha DPP itango chitika kumene. Vice President woyambirira anali Agwanda Chakwamba. Ataona kuti akusempana machitidwe nda Agwanda Chakwamba anachotsa Agwanda Chakwamba nkuntenga pamene pa Uladi Musa. Uladi Musa wamenyera nkhondo abingu kwamenya mpaka nanafika poti Uladi Musa kumanyamula mtanda pa nthawi ya Pasaka. Zotsatira zake Uladi Musa anamuchotsa munduna kumulanda galimoto pa akupita kunyumba kwake area 10 pa Capital Hotel. Kwa amwene basi inu akuchotsana unduna nkuita nitsagali moto ya hayala. Cholakwa sowe popanda cholakwa. Cholakwa sowe popanda cholakwa. Cholakwa chake chifukwa choti anthu awawanda achisilamu asayandikire, anthu awawanda achiyawo asayandikire. Ine tu ndimakhala odabwa kwambiri kuti inuyo ndi ine lero lino amene tili ana timangoyandikira kuyandikira chipani cha DPP. Apita kumpoto kuja lero lino akalankhula kumene kuja kuti mwaona nyekwe kodi unyekwe ije amene tanena kale kuti amanena kwanene ife achilima komanso amanena anthu akumpoto. Ndi chipani chomwechi chimene chidakaonetsa anthu akumpoto nyekwe nkupha anthu 21 anthu akumpoto matsatiraso chipani chomwechi nkupati chiyani, nkupati chiyani anthu 21 kupha tsiku limodzi nkupati chiyani. Si chipani chabwino ichi, kulibe utsogoleri wabwino uku. Chimene iwaja akufuna ife tingwathandiza kumenya nkhondo, iwaja akangoti alowa mboma muchi kakeke kajango katenga kakhala mbali imodzi. Situkuti tumene tikulankhula chonchemu ino ndi ine tiwade anthu amtundu wachichewa, kapena ino ndi ine tiwade anthu amtundu wachiyawo, kapena ino ndi ine tiwade anthu achitumbuka, kapena ino ndi ine tiwade anthu achilomwe. Ayi nda Amalawi amene aja iwaja ali mmene alili muja chifukwa ndi mmene Mulungu adafuna, komanso ali mdziko muno si chifukwa cha ino ndi ine koma ndi Mulungu amene adalenga dziko lino iwaja nkwalenga nkukhalanso dziko lino chimodzimodzi ino ndi ine. Tatiye ndizikhalirana mwamtendere. Machitidwe awa amene amapanga a DPP si machitidwe amene ife tidamenyera nkhondo inu ndi ine tidavota, chifukwa inu ndi ine ngakhale sidakhala patsogolo kumbali ya zipani komabe tidakhala patsogolo kuvota referendum davota 1993 1994 davota wichotsa MCP government. Kutero kuti pakati pa DPP ndi UDF amene adalanda ndodo ya UDF nda DPP, koma UDF amadziperekabe ku DPP samaonetsa nkwiyo. Akuluakulu tatiye tisamalireni. Aboni Kalindo mwafotokozaponso mu audio yanuyi kunena kuti ayi chipani cha DPP ndi chimene chinasankha ma minister 8 kumpoto achimwene. Inu mukuchula za ma minister 8 Masanzano anasankha upitira pamenepo. Abituel Kaonga anali akuti anasankhidwa ndi ndani? Achakufa Chihana second vice president komanso minister of agriculture anasankhidwa ndi ndani? Frank Mainga Nkandawira adasankhidwa ndi ndani? Dr. Mapopa Chipeta adasankhidwa ndi ndani? Dr. Mponda Nkandawira adasankhidwa ndi ndani? Dr. Matembo Nzunda adasankhidwa ndi ndani? Tizinenabe nanga Collins Chizumira, nanga Achenda Nkandawira, nanga Mai Nyandovi Keri, nanga Aleke Banda,
nanga Kwauli Nshisha, nanga Mordekai Nshisha, nanga Dennis Nkhwazi adasankhidwa ndi ndani? Kuphatikiza pamene popo Secretary General wa chipani cha UDF akatenga Kaunda adasankhidwa ndi ndani? Kambani zina bwana Bodi Kalindo. Ngati mukukonda DPP ife sitingakuletseni. Mukuchita exercise constitutional rights. Palibe amene angapange dispute ma rights anu. Koma ma rights anu asakhala woonongaso ma rights anthu ena. Kodi freedom of association ndiye iti? Tikamapanga segregation yotere imene mwinu mufuna. Yeah. Malawi kale free society. Tatiende zikhalira na limodzi. Kukhalira na limodzi tisayambe inu ndi ine koma tiyambe muyambe inu atsogolera amene muli kutsogolo. Inu yakutsogolera amene muli kutsogolo. Mukayambitsa kwa kanda mipingo, kandi inu andale ma political players, zimene zija zitsetsereke mpaka zafika kwa ife. Ndangochula tu teka lokhala nduna zimene amuluza anasankha ndi UDF idasankha kumpoto. Mpando wa second vice president umene amuluza adasankha kumene kuja kuika kumene kuja kwapatsa jihani mpaka na panasana khalebo munthu wina. Langizo langa His Excellency Dr. Lazarus Chakwera. Nthawi ino ndi nthawi yoti we are close to the election in 2025. Zochita zanu, mayendedwe anu, makhalidwe anu akhale omanga. Ngati mumapindula kunchitidwe wa ku Israeli, dziwani kunena kuti inu mukupindula koma anzanu ena akulira. Musamafike pozionetsera chonchi. Mavoti ngakhale anthu achisilamu atakuvoterana awiri atatu akhoza kukuinetsani inu. Ngakhale takhala voti imodzi ikhoza kukuinetsani inu. Koma machitidwe anu amene mukuchita pomaonetsa gawo, taonani inu mukavotera kumene kuja genocide ku United Nations. Pamene ma colonial master anu, ma colonial master athu amene inuyo amene ali ngati mabwana anu amene amakulamulira nazochita nkupanga abstain. A Britain anavota nawo zimenezi. Inu osatsata chitsanzo chimenecho bwanji. Izi. We are very close to election. Muzaluza nazo mavoti zinthu zazi. Pamene mukufuna anthu awa akuthandizeni. Musakhale ndi mtima wa kampeni kumphasa ngati mmene mupangiramo. Kulakwitsa kwanu deire mukulakwitsa anthu akumadandaula. Koma pali anthu ena amene amatha kukhululuka nkokukhululukirani chimodzimodzi mmene akupangira UDF. Ganizani modeka. Inuyo mukhoza kuchoka mboma muzichotsa nokha. Mukhala mboma muzikhazika nokha. Khalani ndi combination yabwino. Ngati inu mufuna kuti chipani cha DPP cha MCP chiyende payokha, mtengeni Gutani Hara kaya munthu wina aliyense wakumpoto nakhala running mate wanu in 2025. Koma second vice president zansiye ni munthu wa Eastern region. Sitikupanga mention kuti mdzansiye second vice president azakhala Tupere, kapena azakhale Ibrahim Matola, kapena azakhale ndani, kapena Mbaya. Ntchito imeneyo njanu. Iyai, you are going to pay with Atupele Muluzi. Zilibe vuto. Inu ndi Malawi Atupele Muluzi so ndi Malawi. Si chimodzimodzi ndi mmene apangira so pay DPP. There is nothing to hide. There is nowhere to hide. Ndi mmene apangire pay DPP. Chifukwa DPP kumbo lawo. Akukumba UTM kuti aitenge kabambe. Chimene akuyiwala chonena kuti mavoti ngati achilimada peza 50 plus 100 plus 1 million plus. Mavoti aja sanali achipani. Mavoti aja anali achilima. Mavoti aja anali achilima. Masana ali mavoti achipani ayi. Anali mavoti achilima. And that's why njifa mavoti aja kanakhala achipani. Mukanaona kuti ma MP akanapeza okwana 10. Koma ma MP adapeza below 4 hivi. Ma MP adapeza below 5. Which means kuti mavoti aja anali achilima. Even if apita Mutharika atati atogolere UTM, sikapeza so mavoti 1 million plus. Ayi. Chifukwa mavoti 1 million plus anali achilima. Musanyengeke.
musanyengeke. Chifukwa ife Amalawi tikanakha kuti ifeyo ndife anthu abwino, munthu oyenera kumusankha kumene kucha amene alibe banga ngati mmene alili Atupele Muluzi anali Matthews Ntumbuka. Koma chifukwa choti Matthews Ntumbuka chipembedzo chimene iye ali si chimene ife tili, mtundu umene ali ife si mmene mtundu umene tili, tikumpanga segregate amene ucha kapena kumtaya kunja unene kuti ameneyo ayi koma akhale uyu. Very awkward and very unfortunate. Ka spirit kamene tili nako katikapanda kuchotsa, Malawi akhala ali otsalira chomwechi. Cholankhulira mawu awo amene ndalankhula osewa komanso VN yonse imene ndatumizamu, sikudana ndi munthu, sikudana ndi mtundu, sikudana ndi chipani. Chipani chikachita zabwino ife tichivotera, chimene chilichite DPP ichita zabwino ife tivotera. Komano ka mentality kamene ali nako konena kuti zinthuzo zizingokhala kwa anthu a mtundu umodzi zikuvutani, ndipo zitivuta, ndipo zavuta anthu ambiri. Chifukwa inuyo simukutsogolera mtundu wa anthu okha, koma mutsogolera dziko lonse la Malawi, anthu onse amene ali Malawi muno. Perekani chitsanzo chabwino. Zambiri talankhula, musatenge zoyipa kamene zowawa zimene inu mwazimva mu VNM. Tengani zabwino zimene mwazimvazo. Ndi zimene zakusangalatsanizo, muzitenge zimenezo. Ine ndine munthu odya za mchere ndi malakwitsa, mutikhululukira ziko.